Hello, Zomi, i damkim tek hia? Kei ka min Suan No, Nang Suan Thang hi ei. Tulaitak Miami a om ing inah, Zomi Adventist Miami te a makai hi ing. Tua ciangah Pasian nasepna tawh kisai 1997 paninah, kipaninah Saimun khua kum khat semin, tua khit cianginah Kawlpi Kali Adventist Seminary ah kum thum seminah, tua khit cianginah Puna sang kah in, tua sang kahna paninah DV ngah inah hih lam America 2006 kuma hong tung hi. Tua khit zawh hih takah om suak inah, Adventist Miami te tawh a Pasian nasepna sungah a khelkhawm hi ung cih hong pulak nuam ing. Tua cianginah Topa thupha tawh Topan zi le tapa nih hong pia, zi khat le tapa nih hong pia in tua lungdam. Tua cianginah Zomite Adventist te tungah kong pulak nop pen, tulaitak i Khristian nuntakna ah Topa tawh kizopna a man takpi hiam? Tulai piangthakte kidotna bangin, tuni si lecin gupna na ngah ding hiam? Cih pen kei le kei ahi zongin mikim i dot ding ka deih ah, Topa Jesu in Calvary mualah eite tang dinga hong sihna hanginah i lungdam takpi hiam? Jesu tatna a sang mi tampi za ah 99 bangte pen lungdam takpi inah khitui luang ngeungeu a Topa tatna sisan manpha hanga lungdamna khitui a luangte hi. Tuni inah Topa hong tatna sisan hangin lungdamin khitui a luan nai kei leh Topa hong tatna hoh ngah taktak nai lo diam cih pen kidothuai mahmah thu hi. Na lungdam takpi hiam? Gupna na kitel hiam? Na lungdam takpi hiam cih tua khat hong dong nuam ing. Kei le kei zong ka kidot thu hi. Tua ciang a nihna ah, Jeremiah lian 17 a neu 5 le 7 ah, mihing muangte in samsiatna ngah dinga, Topa a muangte in thupha ngah ding hi ci ngiat hi. Tua ahih manin ah tawntung nuntakna i ngah nadingin kuamah muan ding hi lo a, Topa bek muan ding hi. Tuate leitung i sipuai i sepna i zong i sep i bawlna khempeuh ah kuamah muang loin Topa bek muang leng gualzawhna ngah taktak ding hi hang cih tua. Mihing muang cihte ei le ei kimuan zong mihing muan mah hi. Midang muan zong mihing muan mah hi. Tua ahih manin mi pongpong muang loin Pasian muang ding hi hang cih tua nambat khat. Nambat nihna ah, dena ka gen gupkhiatna kitel, Topa hong tatna hang lungdamna takpi a om leh na sungah Kha Siangtho hong nungta dinga, tua Kha Siangtho nuntakna tawh nungta ding bek tham loinah, Luka lian 10 a neu 2na sunga Topa Jesu in hong vaikhak mah bangin, an lak ding tampi om ahih manin, an la ding mi, an la ding mi Topa in hong piak nadingin thu ngen un ci ahih maninah, siate sep bek kicing zo lo ahih maninah, an la ding khamang phangvei mi tampi in Topa huang sungah na a sep theih nadingin pawlpi mi a neu a lianinah thu ngeninah, Topa nasepna sungah pangciat ni cinah tua hong hanthawn nuam ing. Tua hileh Topa gam zai dinga mi tampi Topa khephungah tun thei ding hi hang cih tua a tawpna pen ah tua hong pulak nuam. Mikim Topa in thupha hong pia ciat ta hen.